Lawm, nyob zoo os, qhov no kuv thaij hauv kuv hoob hais dab neeg xwb, teeb tsis tshua ntsa thiab, ua rau pom lam laim los kuj zam txim pub rau kuv mog, lam saib li qhov no. Tau ntev ntev kawg nkaus li lawm kuv tshooj no tsis tau los mus hais lus thiab kuv rov qab los mus piav pem hais lus rau hauv no kom YouTube tseem paub tias yog kuv thiab kom nej sawv daws tseem pom tias tshooj no yog kuv tshooj tiag na mog. Ob hnub no tub sab coob coob kawg nkaus li, ob hnub no kuv nyuaj nyuaj siab thiab tsis tau los mus nrog tub sab sib ntaus sib tua hauv tej saum YouTube no es thiaj li ua rau nej pom qhov twg los tub sab tub sab nyuaj nej siab kawg nkaus. Tiam sis kuv kuj ua tsaug rau cov tub sab uas nej kuj xav tias kuv pab tau nej lub neej, qhov ntawd kuj yog qhov zoo, tiam sis ntshe tsam nyob nyob ho tsis dhau rau nej ntev ntev xwb, li cas los kuj zoo siab rau cov mloog uas txawm tub sab los nej kuj tseem mus saib. Peb los mus piav pem ua ke mog, kuj thov txim ntawm peb cov me niam tsev thiab peb cov me txiv tsev hais nyob rau hauv no ces kuj zoo nkaus li ib nyuag siab rau peb cov niam tsev zog, tiam sis kuj yuav tsis yog tas tas li ntawd, yeej tsis yog tim cov niam tsev xwb, txiv tsev yog tus pib, niam tsev yog tus qhib, ces ntau tsam ntau yam yeej sib xyaw pes dawg. Muaj ib tug kwv tij cov phooj ywg sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, Koj Looj, ua cas peb lub neej tiam neej no mas kuv muab saib los mus mas peb cov niam txiv mas sib ceg tshaj lub neej thaum peb niam peb txiv li lawm. Es peb lub neej tam sim no mas tsuas pom lub neej mas kub ntxhov tshaj plaws. Tej rooj nyuag twb tsis khuam sib nrauj los cia li sib nrauj lawm, tej qho twb tsis khuam sib ceg los cia li sib ceg lawm. Es lub neej tam sim no ces zoo nkaus li kev niam txiv, zoo nkaus li tej me nyuam yaus ua niam tais yawm txiv, haum ces haum, tsis haum ces rho khaub tsiav sib khob los puas xuas qws sib peg, tag ntawd tod nyias dhia nyias lawm xwb, yog ua li cas? Es muab saib zoo nkaus li peb cov niag neej tam sim no es tsis tseem ceeb kiag li lawm, tej rooj tshoob kis kis poob txog 20 peb 40 txhiab dollar los ua cas zoo nkaus nkawd ua si tib ntsis xwb, niam txiv tuaj ob tog tej xawv paj xov khi twb khi tsis tau dua twb rov qab pom sib nrauj tas lawm. Cov ntawv caw uas muab rau neeg, lawv twb tsis tau xa, tseem nyob ntawm lawv tsev, lawv tseem xav tias yog rooj tshoob thaum twg yuav xa no cas twb hnov tias sib nrauj lawm thiab. No peb lub neej tam sim no yog ua li cas cov ntuj thaum ub tshoob kos tsis nyuaj pes tsawg, tus ib nyuag npua los mus rau ob peb nyuag txum cawv los ob nyuag choj nyiaj xwb, cas sib neej, sib ua neej sib pus sib pus laus kawg, niam thiab txiv muaj tub muaj nyab ntxhais vauv quas tag, ua pog ua yawg tag los twb tsis muaj qhov sib nrauj sib tso. Es cov lub neej niaj hnub niam no es tsuas pom sib cav sib ceg lub neej, thaum ua nkauj nraug mas pom sib sib hlub sib khaws sib tuav tes rwb rawv xwb. Ua cas sib yuav tau xav hais tias ntshe yuav hlub kawg no cas tsis pes tsawg hnub xwb twb pom sib ntaus sib tua lawm thiab, yog ua li cas lub neej tiam neej no yog ua li cas lawm? Qhov no yog qhov nyuaj rau kuv kawg, kuv tsis pom qab yuav teb kuv tus kheej kiag, kuv twb yog ib tug neeg nyob rau ntawd thiab kuv twb tsis paub hais tias yog ua li cas. Li cas los kuj thov zam txim thiab mog peb cov me niam tsev cov me txiv tsev, kuv lam los mus hais hauv no, kuv yeej paub hais tias yuav tsis yog kiag na. Yuav tsis yog, tiam sis hais li qhov kuv xav thiab hais li qhov kuv pom ces kuv pom li no, tiam sis hauv ntiaj teb no mas nyias xav nyias, nyias pom nyias, tej zaum kuv neeg lub hlwb nws tig nws, qhov ntawd twb yog los kuv pom ho tsis yog, qhov ntawd twb tsis yog kuv pom ho yog. Es li cas los sawv daws zam txim rau kuv, kuv los piav pem ua ke, koj muab koj lub sij hawm los nrog kuv piav pem ua ke. Kuv paub hais tias yuav nyuaj nyuaj siab rau peb cov niam tsev thiab xeeb txob rau peb cov txiv tsev, sawv daws yuav nti nrov phiv tawm plaws khiav qhov no, tab sis mas zam txim pub. Es kuv los teb yooj yim ntawm kuv tus kheej, kuv los teb hais tias peb lub neej thaum ub thiab lub neej tam sim no mas kuj tej zaum uas lub ntiaj teb no hloov pauv mus deb lawm. Kuj tsis yog yus haiv Hmoob xwb os, txhua txhua tib neeg puav leej hloov pauv mus tag lawm ces cia li zoo li no lawm. Rau qhov lub neej thaum ub mas peb nyob pem roob peb npaj npaj nauj ces peb nyob pem roob peb tsis pom dab tsi los li. Peb nyob pem roob peb tsuas pom yus tus txiv, yus txij yus nkawm, yus niam yus txiv thiab neeg ib cheeb tsam hauv zej hauv zog rov qab los hauv lub vaj lub tsev ua noj ua haus mus tom liaj tom teb rov qab los hauv vaj hauv tsev xwb. Ho lub neej tam sim no mas tsis yog li ntawd lawm, lub neej tam sim no mas koj txawm nyob hauv tsev no los koj pom neeg ntiaj teb tag nrho. Lub neej tam sim no mas tsis yog hais tias luag sib ceg es kuv yuav mus zaum mloog kuv thiaj hnov. Lub neej thaum ub mas lawv sib ceg koj mus zaum koj thiaj hnov, lawv hais plaub pem koj mus koj thiaj hnov. Tab sis lub neej tam sim no koj nyob ntawm koj tsev no xwb los mus saib seb koj nyiam hauv dab tsi, hauv pom neeg sib ceg los tawm hauv tag nrho, kev ua plees ua yi los tawm hauv tag nrho, kev sib dag sib deev los tawm hauv tag nrho. Lub neej ntiaj teb txawm ua li cas li cas li cas, ob tug poj niam, ib tug poj niam no, ib tug no ua no, ib co cem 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 los muaj ib tug niag tuaj qhuas, ces nws cia li hais tias tus qhuas no yog, tej zaum tus qhuas no kuj mus cheem tod kom txhob chim chim xwb los cia li tias tus qhuas no yog. Tej tug txiv neej twb phem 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 los muaj ib ob tug lawv twb tsis nyiam ib tug qhuas cia li tias qhuas ces kuj yog thiab no ces lub neej nyob ces nyias nkag nyias siab nyias txawv nyias. Tiam sis qhov loj loj tshaj plaws no mas lub neej thaum ub, raws li kuv nco tau mas lub neej thaum ub mas tus nyab thiab tus ntxhais mas tsis tau luag nrog txiv los puas yog txiv yawg noj mov ib tsum mov. Tiam sis lub neej tam sim no no mas txiv yawg tsis tau luag nrog tus ntxhais thiab tus nyab noj mov lawm. Lub neej thaum ub mas yog txiv yawg nyob ntawm ntug cub, ces nyab thiab tus ntxhais yeej tsis tau luag los mus nte taws ntawm ntug cub los li. Noj npaum cas twb no yuav tsum rau tej tom tej mus nte tom tej xwb. Tiam sis lub neej tam sim no ces yawg ces tsuas yog nyab ntxhais nyob ntawm ntug cub lawm ces yawg yeej qi muag mus zaum puag tej qab vaj tsib taug piav pem saib hnub saib hli puag tim tej lawm xwb. Lub neej tam sim no txawv txawv lub neej thaum ub lawm. Kuj txhob txim vim lub ntiaj teb mus li no lawm ces sawv daws yeej mus li no. Lub neej thaum ub mas tsuas yog ib tug hu ua poj niam xwb mas nws daim tiab yaws txij ntawm nws lub qab qhov raws xwb mas nws txaj muag tshaj plaws. Nws daim tiab los lub ceg ris mas twb tsis kub, yuav hlawm yaws dhau pem nws lub qaum hauv caug no kom pom nws tej qaum hauv caug no mas nws txaj muag tsis txawj tag. Los puas rau nws lub plab no mas nws twb tsis muaj cuab kav yuav thwm nws tej plab rau txiv yawg los tej pom thiab los mus rau tej caj dab no. Tiam sis yav ntuj thaum ub no ces ho txawv qhov hais tias tus me nyab yug kiag tau me nyuam tshiab xwb los mus txog ntawm tej me nyuam yuav noj mis los thwb hlob tshoj khuam rau pog tus xwb qwb no, ces ob sab niag mis ntxov qev ntawd ces pov rhees rau me nyuam noj lauj. Noj ko taw tuam sab mis tod muab ntiv taw khiab, lub txiv mis tod rub mus rub los tuam tod noj tom no nyab yeej nyab ncaj tham ncauj ntsa zaj tsis quav ntsej ntiaj teb. Mus tom tej liaj tej teb, txiv yawg zaum ntawd ua teb txog pem luag teb, me nyuam nqa mos liab tuaj noj mis, nyab yaws kiag nyab lub mis pov rhees saum no, niam pog yaws kiag niam lub thiab ob leeg mas xa mis nrog kua zig mas mis chom cees ntawm tej, tsis yog tias yawg ib lub me me aiv tig rau sab tom tej ho tham pem qhov twg mas tig mus qhov ntawd. Ua yog me nyuam noj noj me nyuam ntsej muag los kua mis tas, ntiv tes ntiv taw los kua mis tag tsis nco qab txaj muag. Tab sis nws ho zoo qhov hais tias lub neej thaum ntawd mas cov ntxhais thiab cov nyab no mas lawv hnav tsho ces ti nkaus puag pem tej caj dab no ces tsis pom hauv paus mis, txawm khoov do zaub do mov los tsis pom dab tsi li thiab ces zoo nkaus li thaum pub me nyuam ces kuj suav hais tias yog pub me nyuam lub neej ntawd yog kev tshaib kev nqhis tej me tub me nyuam ces kuj tham ma das cia li swm li no lawm. Tiam sis lub neej tam sim no zoo li cas? Lub neej tam sim no txawv dej tag npaum li ntawd has. Nyab mas tseem hnav tiab luv tshaj tus ntxhais hauv tsev thiab. Ua tsis paub hais li, nyab ces ncej qab ces dawb paug ti nkaus puag pem qab ncej puab, ho mis los hnav kiag lub tsho kheb mis no tsho khoob tshuv. Nyab los mus do zaub no ces txiv yawg ces yeej pom nyab txiv mis ntxov qe ntawd, ntu muab ntxais ntxais txiv mis ntev ncuv los puas hauv paus mis liab pes vog dub pes vog los txiv yawg pom tag. Nyab zaum ntawm ntug cub tib tug nrhab ceg kuv yeej tsis paub txaj muag dab tsi hlo li. Sim neej no lauj, txiv yawg ntsia tsis tau ntsia thaum twg ces pom tub qhov chaw daim sib nyob rau ntawd xwb. Ho niag ntxhais los ib yam nkaus li thiab, yus tus ntxhais yus yug rhev los ua li cas loj mis txoj qev yeej tsis paub txaj muag kiag li, hnav tsho mas tsis paub hais, pom mis tas khoov do zaub do mov ces txiv mis txoj qev ntawd xwb lauj. Zaum nte taws ces sim neej ib txhais niag tes ces tuav rawv lam tuav daim niag tiab no xwb, tom tej no khoob ntsuv ntsuv tom tej no mus rau pog pem ntxhais hnav xab li dab tsi los pom tag. Nyob rau ntawm rooj mov thaum mus zaum rooj noj mov lawm nyab daus zaub khoov tuaj mus daus zaub no ces txiv yawg yeej pom no ces nyab los zoo nkaus ntxhais los zoo nkaus li ces txiv yawg txaj muag ces txiv yawg yeej ntsia tsis tau tej no li ces txiv yawg tsis xum nrog nyab thiab ntxhais noj ib tsuj mov hlo li. Lub neej tam sim no niam txiv zaum sab tom no, tub nyab zaum sab tod, tub nyab mas sib npuav nplij nplij nploj nploj tod twb tsis paub txaj muag rau niam txiv tom no. Tau niam txiv zaum qhov no ntxhais thiab vauv tod sib npuav nplij nplij nploj nploj sib tsuab mis qij qij qej qej tod twb tsis paub txaj muag tom no. Lub neej no ces peb ua si li no, ua si li no, ua si li no, ces ntau tsav ntau yam ces peb cia li tsis nco qab nplem peb lub siab, peb tsis nco qab cheem peb lub siab li lauj. Ces txoj kev plees no txawm cia li los tshooj rau lub neej lawm, txoj kev plees no txawm los mus tshooj rau ntau tsav ntau yam lawm lauj. Thaum zoo li no nyab los nyab hnav ib ce khaub ncaws cob xub ntxiag, hnav ris luv luv tsho luv luv xwb yuav ua cas. Tub, peb cov txiv neej mas peb tsis tshua hloov pauv pes tsawg na, txawm yuav npaum li cas los peb txiv neej yeej tsis hloov pauv deb kiag li, peb yeej tseem hnav ris ntev tsho ntev, peb tseem hnav li qub, peb tsis muaj qhov yuav ua li cas. Ces thaum zoo li no tus poj niam na, tus poj niam no na, thaum no tus poj niam nws hnav tsoos txawv lawm. Nws hnav tsoos txawv lawm ces luag tej tom tej luag yuav muaj kev thaj, luag tej yuav muaj kev nkag siab yuam kev. Lub neej thaum ub yog tus neeg muaj txiv kiag lawm ces nws hnav khaub ncaws li tus neeg muaj txiv lawm ces luag paub hais tias muaj txiv. Ho lub neej tam sim no ces cov niag uas hluas nkauj twb tsis hnav haib npaum cov neeg muaj txiv los lawm. Cov niag hluas nkauj mus haus dej haus cawv mas twb tsis siv zog tsaj npaum cov neeg muaj txiv ntag los lawm. Mus haus dej haus cawv ib rooj tshoob twg nej mus saib cov pob tw pov rawv rhees pov rawv rhees ho xoom los xoom nthawv los nthawv, to taub hau kis av ib kuag ib kuag no tib co neeg muaj txiv xwb lawm. Cov ntxhais mas lawv tseem ntshai tsam tsis muaj txiv tsis tau txiv yuav thiab lawv tseem txawj ua ntshai tsam ntsis lawv muab thaij tso YouTube Facebook. Ho cov muaj txiv ntag sis tsis quav ntsej, xoom mas siv zog tshaj plaws loj tiab siab tshaj plaws ces yog cov neeg muaj txiv xwb los lawm. Thaum zoo li no lawm lauj, ces tus txiv tsis hais los zoo nkaus li tsis zoo nkauj, tus txiv hais ces yeej kawg tau 10 lub qhov ncauj. Tus txiv tias koj txhob ua li koj, kuv tsis nyiam no los tus niam tias, luag tej twb ua zom zaws ne, ua li cas na, kuv ua xwb txhaum koj thiab los. Yog tus txiv mus txwv ces cem lawv sib cav sib ceg lauj. Tus niam nws yog tus neeg nyiam li ntawd lawm, tus txiv mus txwv tus niam txoj kev nyiam ces tus niam tias koj tsis nyiam kuv ua no koj kuj mus xaiv lwm tus xwb, kuv li kuv zoo no saib koj hab puas tau xwb. Thaum yog hluas nkauj hluas nraug nyob mas kuv tsis ua kuv qhov phem koj pom li, tab sis thaum sib yuav kiag tau lawm ntag ces yuav ua tej qhov no tuaj ces tus txiv hais ces sib cav sib ceg lauj. Thaum no tus niam los ua cob cob xub thaij duab rau hauv tej Facebook TikTok mas ua thaj zoo zoo nkauj niaj hnub tuaj ua las voos qoj pob tw mas fiav sawv tsis tiab mas siab li siab, muab tso tej niag app ua ntsej muag mas tshiab li tshiab, mis mas dawb li dawb, ncej puab mas dawb li dawb thiab xwb. Ces lawv pom lawv kauv cais huam cais rau tej qub hluas nraug kuj sau tias koj zoo nkauj kawg, tseem zoo nkauj tshaj tus thaum ub thaum i. Ces thaum zoo li no lawm los ces tus niam no mas nws lam nrog tus txiv nyob xwb, tab sis ho nws lub siab lub ntsws no nrog qhua toj ob cag nyob sab nraud, tus txiv nws nrog nyob 30 percent, ho nws nrog luag qhua nyob rau sab nraud yog 70 percent. Tau kuv tias 30 thiab 70 vim yus nrog tus txiv nyob mas yus tus txiv thiab yus mas nyob ua ke tiam sis nyias kov nyias xov tooj xwb ne. Yus kov yus xov tooj, pw lawm los nyias kov nyias xov tooj, yus saib neeg ntiaj teb sab tod xwb, yus tus txiv yus twb tsis nrog mus tham hais tias hnub no koj ua teb ib hnub los koj puas sab, hnub no koj noj ib hauj lwm koj puas sab, kuv mus hauj lwm koj puas tshaib plab, koj puas noj mov li cas, koj puas mob mob qhov twg, tus txiv los twb tsis hais rau tus niam. Nyias kov nyias lub xov tooj xwb ces nrog tus txiv 30 percent, nrog tus qhua yog 70 percent lawm neeg ntiaj teb. Ces thaum zoo li no lawm ces tus niam los tus niam mus pom neeg nyob rau hauv tej Facebook tej qub hluas nraug ib nyuag sau ntawv tuaj xwb ces lub siab kho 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 deeg raws pauj hauv qab xib taws, cov lab ntshav txhua txoj thiab ti nkaus saum tej hlwb hau, ua rau rov qab rub txog kiag lub neej thaum ub qub hluas nkauj qub hluas nraug rov qab tuaj mus khiav yees hauv lub ntsej muag ces tsis paub hais li, thoob plaws lub cev tshawb hawv thoob plaws ces nqa daim tawv hnov kev zoo thaum ub rov qab pw ua ke, sim neej los nco txhua txhua ib vib nas this xwb muab cov ntawd txiav kauv los nrawm tshaj plaws kiag. Ces kho siab lauj, kho siab ces lub siab ntsws puas lauj, ces tam no tus txiv txhob hais lauj, hais ces npau taws lauj, chim lauj. Nws muaj ib pluaj siab zais hauv nws lub siab, tus qub hluas nraug tus Facebook tus WhatsApp dab tsi, nws khaws tus qub hluas nraug lo lus sau ntawv rau hauv los comment rau hauv, kho siab los tsheej qav tog hli. Mus tau pom tus hluas nraug tej qub duab, pom tus hluas nraug tej qub neej los puas lub neej tshiab, lawv nrog lawv tus txij tus nkawm xwb ces kho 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 nws siab lawm tsheej qav puag niaj puag xyoo li. Zoo li no xwb es yuav ua cas yus lub siab ces twb tsis npuab yus tus txiv kom yog 100 percent los puas 70 npuab 30 xwb. Ho tus txiv los nws yeej npuab tus niam yog 30 thiab xwb. Tus txiv los yeej tsuas pom xiab liab plias rau pog tom tej taus hauv Facebook tsawg tus hluas nkauj liab qab swb saib mus saib saib los tus twg miv o loj tshaj plaws muab zoom kiag los ze ze saib kiag ntawm lub xib tub ntiag no rau saud pom kiag ncaj qab dawb zoom kiag los zoom kiag mus zoom kiag los zoom kiag mus. Thaum twg lawv ua las voos lawv lub koob thaij ib nyuag siab zog lawm mas yus tseem muab plis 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 no xauj seb puas pom hauv tuaj thiab. Zoo no kuv mas kuv zoo li ntawd na yog. Tej thaum lawv ib nyuag khoov li no yuav pom no mas yus lub xov tooj xwb tseem muab kav ua li no xauj saum no mus thiab es twb tsis paub tias lub xov tooj lawv thaij li cas yeej pom ntawd xwb, yuav tseem xav tias xauj saum no mus ntshe yuav pom xauj saud mus thiab. Thaum zoo li no lawm ces tus niam los lub siab tsis nrog tus txiv lauj, tus txiv lub siab los tsis nrog tus niam lauj. Ces koj los koj muaj koj ib sab, kuv los kuv muaj kuv ib sab, wb ob lub cev los mus nyob sib npuab, los sib ntsaub lub tsev no zov cov niag me nyuam ua tshais ua hmo noj xwb, tiam sis ntawm wb lub siab wb lub hlwb wb txoj kev sib raug zoo ces nyob rau koj nyob sab laug kuv nyob sab xis, koj nyob sab xis kuv nyob sab laug, ua nrog qhua toj ob cag ua lub neej mus lawm xwb. Tus txiv los niaj hnub mus tshawb cov me hluas nkauj dawb mos tshaj plaws hauv coj los ua dej ua tshuaj kho siab kho ntsws, ho tus niam los niaj hnub mus tshawb tej hluas nraug qub los puas qub neeg qub tshiab dab tsi puas chawj nyob hauv Facebook coj los ua dej ua tshuaj kho siab kho ntsws yug plab yug hnyuv yug txoj kev xav. Ho ntawm yus tus txiv thiab yus nws tsuas yog nyob ua ke zoo nkaus tej ntoo lam loj hlob ib txaum xwb, twb tsis los mus muaj qhov sib raug zoo, nyias nkhaus nyias ceg nyias rawv nyias tag, ob lub hauv paus lam nyob hauv no nyias rawv nyias ntsis. Thaum zoo li no lawm ces kho kho lub siab, lub siab ces puas tsuaj puas tsus, vim peb tsis muaj txoj kev sib swm nrog peb tus poj niam, peb tsis muaj txoj kev sib raug zoo, peb tsis muaj txoj kev los mus sib khi, peb tsis muaj txoj kev los mus kom sib cuam tshuam loj loj heev zoo nkaus lub neej thaum ub lawm. Lub neej thaum ub mas hais tias yus tus poj niam no mas yus mloog kiag mas yog kiag yus tus poj niam thiab nws muaj nqis tshaj plaws rau yus ib puas tsav yam thiab yus mloog zoo nkaus nws los cog kiag rau ntawm yus ib qho nqaij los ib tug tav los puas zoo nkaus li nws los mus nyob kiag rau yus ib qho chaw twg lawm. Ces yus muab mloog kiag tias yog tsis muaj nws lawm mas yus yuav txom nyem, tsis muaj nws lawm mas yus yuav tu siab, tsis muaj nws lawm mas yus lub neej yuav tsaus ntuj, tsis muaj nws lawm mas zoo nkaus tsis muaj ib txhais taw, tsis muaj nws lawm mas zoo nkaus tsis muaj ib sab qhov muag lawm, mas yus pom tau hais tias yus tus poj niam tseem ceeb heev li. Tus poj niam tseem ceeb heev li, mob los yus txhawj, pawv los yus nrhiav, tsis tau nrog hais lus los yus nyuaj siab, tsis tau sib tso dag tso luag los yus ntxhov siab. Ho tus poj niam los ib yam nkaus, yus yuav kiag tus txiv lawm yus mloog kiag tus txiv, tiam sis no tus txiv yog lub pov haum thiab tus ncej uas ruaj khov tshaj plaws rau yus tuav rawv puag rawv ntawm yus lub xub ntiag. Es tus txiv mas zoo nkaus li qhov chaw yus tsuj kiag tiag ko taw es tuav yus lub cev nyob kom ruaj khov tshaj plaws, cua tuaj sab twg tuaj los tsis vau, sab twg tuaj los tsis poob, es yus khov kho rau qhov ntawd lawm. Es tus txiv pib ncaim ntawm yus lub tsev mus xwb ces yus mloog yus lub tsev zoo nkaus txias to ntxhov hnyo, vim tsis muaj leej twg nrog yus hais lus li yus tus txiv. Es sab tod sab pem los tsaus ntuj ntuj nti, tsaus ntuj hmo ntuj koj pw hnov tej me kab tsaus ntuj quaj txi txi txej txej, nas tsuag sib tog txi txi txej txej rig rig ruag ruag aub tom vij vawj pem toj nram hav zoo nkaus qhov txhia qhov chaw tsau li nyos tuaj dab sawv zom pes zaws. Es yus mloog ntsoov seb puas hnov yus tus txiv los nrov ntawm qhov tsev los puas los qhib qhov rooj los tus txiv pom los thaum twg xwb. Lub neej thaum ntawd mam li no, lub pob ntseg mloog ntsoov kuv tus poj niam thiab tus txiv, lub qhov muag saib ntsoov kuv tus poj niam thiab tus txiv. Tam sim no nws tsis yog li ntawd. Lub sij hawm tam sim no kuv tus txiv tseem tsis nyob los kuv niam nco qab txhawj os, kuv tus txiv tsis nyob los kuv kov kov xov tooj kuv twb tsis paub tias kuv muaj txiv. Kov kov kov, xyov tsaug zog thaum twg xov tooj poob thaum twg. Tsis quav ntsej hnov los twb tsis qab tus txiv hnov, lawv qab khaws kuv lub xov tooj no hmo kuv saib txog qhov twg lawm, hnub no muaj dab tsi lawv qab saib xov tooj thiab xwb. Tus txiv hu los twb tsis nco qab teb, tus txiv hu los twb tsis nco qab pom. Luag tej hu tuaj mas tseem maj tshaj, tus txiv hu los mas tseem saib nws txiv xwb plawv zog rau tod. Ho tus txiv lawv ib yam, kuv mus rau pog pem teb lawm. Hluas nkauj muaj coob muaj ntau, coob li coob ntau li ntau thiab. Tsis muaj hluas nkauj los kuv kov kuv xov tooj xwb, kuv tsis nco qab kuv tus poj niam. Vim tias kuv thiab kuv poj niam wb txawm nyob ua ke los wb yeej tsis sib tham ua ke. Txawm noj mov ua ke los wb yeej tsis sib tham ua ke, nyias kov nyias lub xov tooj, muab xov tooj coj los ntxuag mov xwb, yeej tsis lam nyob ua ke, tsis zaum ua ke, tsis tham ua ke li. Pw los tsuas lam pw ob lub cev sib npuab xwb, lub ntsej lub muag npau suav twb tsis sib ntsib vim nyias npau suav pom nyias cov hauv xov tooj, nyias npau suav pom nyias cov kev xa hauv xwb, ces ntuj qaij teb dav tsis yog ua ib lub siab li thaum ub lub hnub thaum ub kiag, yeej tsis muaj qhov yuav sib txhawj, tsis muaj qhov sib nco. Tus txiv los nws yeej tsuas xav tias kuv niag poj niam ntawd yog kuv niag poj niam tiag, kuv yuav tiag, tab sis mas tsis muaj qhov sib sib daig sib nco hais tias yog tsis muaj nws lawm ntshe kuv khov kho siab, tsis muaj nws lawm ntshe kuv tsis paub nyob, tsis muaj nws lawm ntshe yuav rau kuv ntuj nti, kuv tsis muaj qhov ntawd vim kuv lub neej nyob lub xov tooj xwb ces kaj siab tshaj plaws lawm. Ho tus niam los kuj tsuas li thiab, tsis muaj niag txiv los kuj tsuas li xwb, nws xov tooj kuj tseem ceeb dua. Koj cia tus txiv pawv thiab lub xov tooj pawv me, ob tug pawv me thiab lub xov tooj ua ntej tshaj plaws xwb ntag lauj, ris roj ris rw rau ub rau no xwb ntag lauj. Yeej tsis quav ntsej txog tus txiv li lauj, nrhiav lub xov tooj, tus txiv los ib yam. Ob tug neeg tus txiv yuav tuag, tus lub xov tooj yuav roj yuav tag, nws yuav tsum hua kom tau txoj xaim xaj los xaj lub xov tooj mas kom lub xov tooj ciaj mas tus txiv mas nws coj mus hais tias ua cas lub xov tooj, lub xov tooj mas thiaj pab tau txhua tsav txhua yam. Tus txiv no ces yog lub xov tooj tuag lawm ces ib ntsis hu tsis tau dab tsi lawm. Nws tsis kheev xav txog tias tus txiv tuag lawm es nws lub neej yuav txom nyem, nws tsis xav li ntawd, nws tias tus txiv tuag yuav tus txiv tshiab. Lub xov tooj no mas kuv muab kuv cov qub hluas nraug, kuv muab tej neeg tej npawg hauv no tso hauv no tas, ib ntsis lub xov tooj tuag kiag lawm los puas lawm, xov tooj pawv lawm ces txhua tsav txhua yam no yog pawv tag ces neeg ntiaj teb kuv nrhiav tsis tau lawm. Ho tus txiv tuag mas tus txiv tsuas tuag nws lub cev xwb, txhua tsav txhua yam nyiaj txiag nyob ntawm kuv tag nrho, los puas ib puas tsav yam nyob ntawm kuv tag nrho. Tus txiv tuag nws tuag nws lawm, nyiaj txiag tseg rau kuv, tab sis yog lub xov tooj tuag na, nyiaj los nyob rau hauv, npe dab tsi los nyob rau hauv, lub xov tooj pawv lawm ces nrhiav tsis tau tsaus ntuj nti lawm, nws txiv tuag puas chawj tsuas lub xov tooj tseem nyob. Txiv los kuj yog ib yam, lub xov tooj tseem ceeb tshaj. Tus txiv tuag dai ncuv ntawd tus poj niam zaum pem koj xav hais tias ntshe tus poj niam ua tsi, nws taus nws xov tooj, saib xov tooj mus los los. Tus txiv tuag dai ncuv ntawd qeej nruas nrov ntsoog nrooj, nws lam zaum ntawd kom tej qhua xav tias nws zaum zov tus txiv tab sis mas nws taus xov tooj saib mus saib los, taus pem taus tod, saib saib neeg ntiaj teb sib cav sib ceg. Twb tsis nco qab tias txiv tuag lawv ntaus nraum ntuj ntoo ntuj ntoo ntuj ntoo ntuj ntoo he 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 ntawd, nws twb tsis nco qab tias lawv pam nws tus txiv, lawv tseem xav tias no yog tuaj lawv lub ntees tuag, cas kuv ho tuaj lawv lub ntees tuag no na. Nws twb tus txiv tuag na, nws tseem xav tias es cas kuv ho lam tuaj zov tuag qhov no na los, es lawv leej twg tuag kuv ho tuaj zov tuag na. Ces tsheej plhaw mas sawv tsees mam li xav txog ub kuv niag txiv yuav rov qab zaum ntua. Tej thaum mas niag poj niam nws zaum nws puag tom tej kov kov xov tooj tod, muam phauj tuaj nrad los qw qw, muam phauj tuaj lawm, muam phauj tuaj lawm. Niag poj niam twb tsis nco qab txog li tias muam phauj tuaj lawm ha, tso plhuav xov tooj mas mam li tuam phov ntws mus rau tom niag txiv dai ncuv tod mas ob txuj mus quaj kua muag twb tsis los hlo. Nws lub siab mas dai siab dhuav lam ob txuj quaj tsuag tsuag kom muam phauj lawv txav kuv ram mus saib cov xov tooj kuv cov comment tod es xyov txog qhov twg lawm. Muam phauj tsis tau ntsia mas nws twb mus muab phauj so kua muag mas nws twb lawm nws kov xov tooj puag tod lawm. Ho txiv neej los kuj ib yam thiab ne yog. Ces lub neej tam sim no peb tsis muaj txoj kev sib raug zoo heev heev li lub neej thaum ub lawm, peb tsis muaj qhov sib khi khov khov lawm. Peb kev niam txiv peb tsuas lam hais tias los nyob li no xwb, nyob khwv noj khwv haus ua ke li no xwb, zoo nkaus koj yeej tsis muaj qhov hlub hlub kuv, kuv tsis muaj qhov hlub hlub koj, koj tsis muaj qhov txhawj txhawj kuv, tsis muaj qhov txhawj txhawj koj. Ces zoo nkaus wb lub neej txawm koj mus los kuv tsis nco qab nco, kuv mus los koj tsis nco qab nco, ces wb lub neej zoo li no. Es kuj tsis quav ntsej, yog koj hais khib kuv, kuv kuj hais khib koj xwb. Tsis muaj qhov yuav hais tias nws yog kuv tus txiv, nws hais khib kuv los kuv zam es ua, es nws tsis nyiam li no es kuv txhob ua, es nws tsis nyiam li no kuv txhob xyaum, es nws ua li no los kuv ua, tsis muaj lawm. Tus txiv no nrawv tuaj ces nws nrawv nrawv rau, kuv tsis khe khe na, kuv tsis khe khe na no xwb ne. Kuv tsis koj tus xiaj na, kuv tsis koj tus phooj ywg na. Es tus niam txiv thiab phooj ywg qhov twg tseem ceeb dua? Yog muab hais li no mas kuv tus phooj ywg tseem ceeb dua. Yog tus niam txiv no mas tsis sib zam, tus phooj ywg tseem sib zam no. Kuv tsis koj tus phooj ywg na, kuv tsis koj tus phooj ywg na, tsuav tsuav tsam kuv ua tuaj. Es yog ua li cas yog lub neej nyob li no, thaum peb tsis muaj txoj kev sib sib raug zoo, kuv tsis txhawj hais tias tsam ib ntsis nws tu siab kuv es nws khiav mus lawm, kuv tsis muaj txiv los kuv tsis txhawj qhov tias tsam ib ntsis nws tsis yuav kuv los puas tsam nws tu siab rau kuv, kuv tsis txhawj. Kuv tsuas muaj qhov tias kuv tsis yuav nws, nws tsis yuav kuv los kuv niam ntshaw. Luag tej poj nrauj tom tej coob li coob ntau li ntau, cov poj nrauj mas tseem cav tau noj qab tshaj plaws. Lub neej thaum ub thiab lub neej tam sim no yeej yog tiag, tsis hais cov poj nrauj los yog yawg nrauj. Lub neej thaum ub cov poj nrauj poj ntsuam mas txom nyem tiag tiag, txom nyem tiag tiag. Poj nrauj poj ntsuam mas nyob tsev khaub hlab tshaj, txom nyem tshaj, tsis muaj noj tsis muaj haus. Tab sis lub neej tam sim no poj nrauj poj ntsuam mas yog nyob tsev zoo tshaj plaws, nws them fais fab dawb, muaj es twb nyob nyob txwm nrog tus txiv nyob tsis muaj es no cia li muaj es, tsis tau rau khau luj cia li tau rau khau luj, tsis tau hnav tiab luv cia li hnav tiab luv, tsis hnav tsho luv cia li hnav tsho luv, tseem yuav muaj qab noj qab paus khuam sawv kub coj. Cas kuv niag txiv tsis tau tuag thaum ub, tuag thaum ub mas kuv twb tsis nyuaj siab, kuv ntxuav tuag thaum ub kuv twb tau sawv kub coj ntev lawm ntuj. Mas tuag tsam no sawv kub no coj twb tsis tau paub phim lub cev tag nrho, khaub luj los coj tsis paub rau tag nrho, tej me khaub ncaws khaub ncaws mas haib haib no tsis paub hnav tag nrho plab zaim tas los tuag thaum kuv tseem hluas hluas mas. Haib haib no xwb ne, lawv niam khuv xim, txiv tuag txiv, lawv tsis quav ntsej, txiv pem toj nram neeg ntiaj teb, txoj kev plees, txoj kev zoo siab muaj txhua txhua tus muab tuaj rau yus tsis ntshaw. Lub neej tam sim no los sawv daws ces sib cog ntws cov txiv neej los liam li txiv neej thiab, sib cog ntws leej twg tus poj, leej twg tus txiv tuag kiag lawm ces sib tw mus tham tus niam. Tus niam no tseem yog ib tug neeg phem npaum li cas los phem no mas pom thaum twg pom tsis tau lawv lub neej mas soj rawv lawv ncej qab mus tom tej mus saib luag tej noj tej haus mas tsis yog hais tias yuav mus saib luag tej neej kev noj kev haus, mus saib luag tus poj niam ncej qab, mus saib luag tus poj niam xub ntiag o, mus saib luag tej poj niam plab mog dawb xwb lawm. Ces hnov tsis tau tus niam txiv nkawd sib phiv kiag xwb mas txawm sis thov tus poj niam npawg xov tooj lauj. Tej zaum tus niam thiab tus txiv sib phiv li cas tuaj mus sib taug xaiv li cas xwb mas txawm sis nrauj kiag lauj no xwb ne. Tus niam thiab tus txiv ntawd sib ceg, tus niam twb yog tus txhaum, tus niam tuaj mus sib sab laj no xwb mas twb tsis hais tias ua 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 nrauj kiag nrauj kiag nrauj kiag, nrauj yuav tau tham xwb ne yog. Nyuam qhuav pib hnov hais tias sib nrauj xwb mas twb thov npawg xov tooj mas txawm sis yuav ub yuav no mus pub lauj. Tej zaum twb tsis tau sib nrauj, nkawd nyuam qhuav sib chim siab sib khiav xwb es faib nyias nyob nyias xwb mas txawm sis yuav txiv hmab txiv ntoo mus pub rau lawv mas txawm sis nqa nyiaj mus rau siv lauj ne. Li no xwb yuav ua cas peb cov txiv neej muab hais txog txoj kev no peb swb lawm 80% poj niam yeej ntau tshaj plaws, poj niam yeej kiag 120. Rau qhov tias poj niam mas nrauj kiag txiv lawm, ces poj niam tawm plaws hnub no rau tag kis xwb poj niam tsis txom nyem na. Muaj tus yuav rau poj niam noj, muaj tus coj poj niam mus pw, muaj tus coj poj niam mus ua pib li kev kaj siab, muaj tus poj niam, muaj tus coj yuav dej cawv poj niam noj, yuav pam yuav lev, yuav khaub ncaws pam vov chaw puas rau poj niam. Peb txiv neej seb mas koj nrauj kiag hnub no, ua ntej koj yuav nrhiav tau ib tug hluas nkauj mas koj poob nyiaj lawm tsis fij tsis tom ntag lawm mas koj thiaj nrhiav tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd tseem muab koj noj ib tos thiab mas koj tseem ciaj khaub lawm pes tsawg tos. Peb nrauj kiag tus poj niam lawm mas peb rau rau siab mus khwv mas peb twb tsis muaj sij hawm noj mov tag nrho mas peb thiaj tau nyiaj. Ho poj niam nrauj kiag peb lawm mas poj niam ntxuav kiag ncej qab dawb dawb tha kiag qhov peeb xwb ces tso duab hauv Facebook ib sij ib daig xwb ces tus tod, hais, koj nrauj txiv lawm los? No tias koj tus txiv no sib nrauj los yog cas na? Yog kawg, rau tom no ces lwm rhuav siab ces kuv twb nrauj lawm. Nrauj tiag tiag lawm los poj? Twb tsis tau nrauj tiag. Nrauj lawm los mas, tsis nrauj tiag tiag leej twg tuaj ces peb tos txais txhua txhua tus li ntag ho nrauj lawm ho, peb tsis nrauj peb niam tso duab Facebook no na. Nrauj lawm ho tiag tiag ho. Es hnov hais tias neb twb tsis tau nrauj na, ho yog lawv hais xwb nrauj lawm, nrauj lawm nrauj. Li no xwb las. Ces txhua txhua tus txiv neej ces tsis hais tus laus tus hluas yuav sib hu ua ntws lauj, koj mus koj yuav ib lub txhuv, kuv mus kuv yuav ib lub nqaij, koj mus ib lub txiv hmab txiv ntoo, kuv mus kuv yuav ob peb lub zaub. Yog poj nrauj tub yees mas puv nkeeg nkaus cas tsis qha hlo poj nrauj noj mov saum qhua, cov hab zoo zoo poj nrauj noj, cov hab uas cov nom twb tsis tshua tau noj, poj nrauj tseem cas tau noj cov no. Ho cov neeg uas tus txiv tuag kiag, tuag kiag daim ncuv ntawd xwb mas txawm sis hu tuaj txhawb siab txhob tu siab, koj tus txiv tuag los tseem tshuav peb. Ua li ntawd dab laug, tus tsis paub tsis txheeb tsis ze muab hu dab laug. Tus txiv tuag kiag nyuam qhuav muab coj mus faus tsis tau puv peb tag kis xwb mas twb hnav khaub ncaws haib haib pib tso duab rau hauv tej Facebook. Niam nco kuv wb mus txog qhov no qhov no thaum ntej tuag mas muab tus txiv cov duab coj mus tso no. Ob peb hnub xwb ces nws mus nws ib leeg ntag, rov qab tuaj txog qhov no mas nco txog koj kawg. Peb plaub hnub xwb ces txawm sis hais tias xyov yuav nyob li no mus txog thaum twg thiaj lub siab rov qab kaj no ntag los lawm. Tus tau hu tuaj tias koj tus txiv tuag lawm txhob tu siab, tshuav peb. Kav liam os, nyuaj nyuaj siab, tab sis mas ib ntsis xwb tsis muaj siab tias txhob dag dag peb, peb tus txiv nyuam qhuav tuag tsis lwj lwj siab. Thaum no twb ua paub hais tias kam tham kuv los, kam tham kuv los. Ces peb cov txiv neej zoo li cas peb cov txiv neej tsis paub peev, tam sim no poj niam lawv tsis paub peev ces lawv tsis tos peb yuav ua dab tsi hlo li lawm. Peb hais haum ces haum, tsis haum ces lawv tias tsum. Peb hais zoo ces zoo, lawv nyob, tsis zoo ces lawv tias mus no xwb, lawv tsis quav ntsej. Lub neej tam sim no yog tias koj lub neej muaj muaj nyiaj no ces lawv xav txeeb nrog koj lub neej, lawv xav nrog koj huam lub neej me ntsis. Tiam sis yog txom nyem xwb ces lawv tsum tias xum mus xwb, nqa kuv lub pob tw no mus khwv noj tau ntau tshaj lawm, lawv tsis quav ntsej koj. Lawv pom luag tej txiv tom tej zoo tshaj koj, lawv pom luag tej neej zoo tshaj koj lawm ces lawv xum tias kav tsawg hnub kuj xij. Thaum no peb cov poj niam lawv hlub peb, lawv tsuas hlub nyob rau ntawm daim tawv kom lub teb lub chaw pom tau tias lawv muaj txiv xwb. Tab sis yog txog qhov hais tias yuav sib thooj txhij, koj tawm kuv tawm, es seb ib ob peb thooj txhij ruam tom ntej leej twg xub xub tau zoo, poj niam xub xub tau zoo tshaj lawm. Yog thaum no los ces poj niam ntev tsis tau peb lawm na, poj niam ua tsis tau rau peb noj lawm, poj niam ywj tsis tau peb lawm, poj niam tsis yuav peb hais lawm, poj niam ua tsis yog los peb hais ces tuaj qaug kiag, poj niam ua txhaum peb hais los txhaum kiag, poj niam tsis khwv noj tsis khwv haus los peb hais ces txhaum kiag, poj niam mus cuav zos los peb hais ces txhaum kiag, poj niam kov xov tooj peb los hais txhaum kiag. Ces tam sim no ces peb yuav pov hwm pov yawm peb tus poj niam kom zoo tshaj plaws. Lub neej thaum ub mas poj niam mas pov hwm pov yawm tus txiv kom zoo tshaj plaws, nyob tsam tsis muaj txiv nrog luag tej, ces txom nyem tsis muaj tus txiav taws, tsis muaj tus xav laj kab, tsis muaj tus vov tsev, tsis muaj tus los mus tiv thaiv lub neej. Tab sis tam sim no peb cov txiv neej mas tau tiv, peb tau pov hwm peb tus poj niam tshaj plaws, tsam tsis pov hwm tsam nws khiav, muaj nyiaj tsis muab rau nws siv tsam nws khiav, tsis pub nws kov xov tooj tsam nws khiav, tsis pub qab rau nws noj tsam nws khiav no mas peb mas ywj peb tus poj niam niaj hnub nim no kuv ntseeg siab tias peb cov txiv neej ywj poj niam yeej yuav luag cuag thaum ub poj niam ywj txiv neej los pom tseem tshaj thiab. Tshaj, kuv saib tshaj. Ces lub neej tam sim no ces peb txoj kev txom nyem ces puv npo lawm lauj, lawm lauj, peb cov me txiv neej lauj. Ces kev sib ceg tuaj ces ntiaj teb no ces tsaus ntuj nti vij vij vaj vaj vij vij vooj vooj qhov txhia qhov chaw tuaj. Ces peb tsuas pom zoo nkaus li lub neej nyob ces kub ntxhov li kub ntxhov lub neej thaum ub, kev sib cav sib ceg sib cav sib ceg npaum li cas los mus qhua toj ob cag luag tias kom rov qab los sib yuav. Lub neej tam sim no koj sib cav sib ceg kiag poj niam mus hais kiag rau poj niam cov neeg ces nrauj xwb nrauj xwb nrauj xwb nrauj xwb nrauj xwb, tsis hais tus poj nrauj poj ntsuam los puas chawj mus hais rau lawv ces lawv kom nrauj xwb. Ho peb cov txiv neej zoo li cas, peb mus txog tom tej los lawv tias uv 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 uv, tab sis mas poj niam nws mus deb zus deb zus lawm. Ces peb ua tsis los peb swb poj niam tag. Tsis tas li ntawd niaj hnub nim no cov nom tswv lawv los txoj cai tuaj mus los poj niam txoj cai zoo nkaus li nws yeej muaj yeej dua thiab, poj niam txawj ua rau nom tswv ntseeg nws dua thiab. Ua plaub txhua txhua zaus peb txiv neej yeej muaj ntsis swb ntau, vim peb txiv neej quaj tsis taus, peb ntsub tsis laib peb lub kua muag los mus dag rau neeg ntiaj teb, los mus dag rau tej nom tswv. Niaj hnub nim no ob nkawd niam txiv, tus poj niam no yog tus deev hluas nraug, tus txiv ntes tau tus txiv muab nrauj, tus poj niam tawm plaws los mus quaj kiag saum Facebook xwb, neeg ntiaj teb hlub tus poj niam, xa nyiaj rau tus poj niam los mus pab tus poj niam. Tus txiv yog tus twb tsis tau ntaus tus poj niam na, tus txiv twb yog tus raug, tiam sis tus txiv los mus hais lus mas sawv daws sib tw tuaj muab tus txiv cem xwb los tus poj niam tus ntxeev siab, tab sis mas lawv mus qhua tus poj niam, xa nyiaj los mus pub tus poj niam. Ces qhov no los qhov uas nyuaj tshaj plaws kiag ntiaj teb lawm tsis pom qab yuav hais los twg, vim poj niam no nws txawj ntsub nws lub kua muag tawm los mus kom ntxim hlub, poj niam no txawj txawj ua yam ntxwv, nws txawm txhaum lawm los thaum nws los mus ua lawm mas nws huas nws qhov mas ua tau ntxim ntxim hlub ces leej twg leej twg los nyiam tag li. Tam sim no poj niam mas lawv twb tuaj lawv cov poj niam tog 100 percent lawm. Muab hais ncaj qha tias poj niam lawv txawj txawj sib hlub lawm na, lawv txawj txawj sib pab lawm na. Yog tus ua, txawm yog tias txhaum me ntsis me ntsis xwb los lawv cov poj niam lawv yeej txawj txawj txhawb zog rau lawv li. Teb chaws Amelikas muaj koom haum poj niam twb tsis muaj koom haum txiv neej ne, muaj koom haum poj nrauj tsis muaj koom haum yawg nrauj ne. Ib tug poj nrauj twg yog tias tus txiv muab nrauj kiag teb chaws Nplog no mus txog tsis muaj ntaub ntawv lawm kuj xij cov koom haum poj nrauj lawv tib teg pab kiag nws mus. Peb cov txiv neej tsis muaj koom haum txiv nraug nrauj qhov twg lawm, mus txog qhov twg lawm, tuag tshaib ntag. Koj kwv koj tij nyob twg xwb a, kwv koj tij xwb a, tsis muaj tus pab koj, tiam sis poj niam lawv txawj sib pab, lawv txawj sib yoog, lawv txawj sib yawm, lawv txawj sib cawm, lawv txawj sib coj. Yog li no poj niam, lawv tuaj poj niam thiab poj niam lawv twb tuaj lawv 100 percent lawm, peb cov niag txiv neej tseem vam mus deev lawv ces tseem muab 80 percent mus lawm thiab ces tshuav 20 percent cov uas pom hais tias tus poj no tsis yog xwb. Ces poj niam 100 percent, peb cov txiv neej 80 ces twb 180 lawm, ces peb cov txiv neej tsis muaj qab ntxhiab dab tsi hlo li. Ib tug poj niam nrauj kiag lawm xwb ces cov vam mus deev ces vam mus tham ces twb yog 80 percent lawm ne. Cov laus laus kiag lawm los yeej tseem muaj siab tias yog kuv lam tseem tau mas mus kiag kuv ib tug thiab tiag. Txawm tus tsis tau deev los nws muaj lub siab xav li no xwb ces nws tuaj tus pog ntawd tog tag nrho li lawm. Ces thaum zoo li no lawm ces peb cov txiv neej yog qhov swb txoj cai swb ntau dua lawm. Hais txog txoj kev phem tsis tau txhais hais tias tus txiv phem tus niam phem los puas tus poj niam phem ntau dua, tsis yog li ntawd, kev phem ces phem ib yam nkaus tiam sis tus niam nws muaj ua kaj dua no no mas. Tej zaum peb txiv neej tseem phem dua tiam sis tus poj niam mas nws muaj hauv kev dua, nws nrauj kiag ntawm koj lawm nws tsis txom nyem ces nws tsis khev, tsis khev. Tus phem los yeej phem npaum ntawd lawm, kuv tias kuv tsis khev na, tawm plaws ntawm koj. Thaum nrog koj nyob mas sim neej no los qhov ncauj mas liab tshiab tshaj plaws, tsis noj sib cav sib ceg mas hais ib lo lus tuag tus neeg, tiam sis nws nrauj kiag koj tawm plaws rau tod lawm me. Hais lus mos tiag tiag, tsawg leej tuaj ces nws quaj, tsawg leej tuaj ces nws quaj, tsawg leej tuaj ces nws quaj rau lawv ces lawv cia li pom hais tias nws zoo tag li. Peb txiv neej txawm koj yuav yog 100 percent los lawv tuaj piav rau koj, koj quaj tsis tau, koj nyiav tsis tau, ces lawv kuj tias los. Peb txiv neej yuav tau mus nrhiav hluas nkauj ib tug zuj zus rau ub rau no, ho lawv li mas tsib cog ntws tuaj mus piav lawv, mus hlub lawv, ces qhov no ne peb ua tsis laib kua muag rau lawv pom, peb yog qhov twg peb hais qhov ntawd xwb. Ib rooj plaub, piv xam li hais tias rooj plaub no mus hais, txhua txhua rooj plaub mas thaum mus hais mas poj niam cov lus mas yog nyob rau hauv mas pab mas li hais tias 50 yog qhov tiag, 50 ces los mus dag ntxiv rau ua npaum no kom yeej tus txiv mus li na. Ho tus txiv li mas tus txiv hais rooj plaub ntawd mas qhov tiag mas yog 80, qhov dag mas tsuas 20 xwb. Tej zaum tsis tau hais, tsis yeej cai ces tau hais, tiam sis thaum kawg yeej swb tus poj niam quj qees li. Tsis txawj ua lub kua muag kom tawm ne, tsis txawj ua kua muag poob ne. Tsis tas li ntawd ces nom tswv los kuj mloog poj niam no ces thaum no ces peb ua dab tsi los nom tswv muaj ntsis tuaj poj niam tog mus ua plaub los swb poj niam, neeg ntiaj teb los tuaj poj niam tog tag lawm, peb tsis txawj ua kom ntxim hlub ces peb cia li zoo nkaus li txhaum li txhaum txhaum li txhaum lawm xwb ces poj niam muaj muaj zog ces niaj hnub no peb ib nyuag qhau dab tsi xwb los poj niam tias, Tsum vaj, heev diam mog. Cov txiv neej muab poj niam ntes mus kaw mas tsawg kawg nkaus, tab sis poj niam muab txiv neej ntes mus kaw mas coob kawg plaws li lawm. Ces ua li cas tam sim no zoo li cas xwb? Tej tug xyaum qhov zoo ces xyaum qhov zoo, tsis xyaum qhov zoo mus saib hauv ntiaj teb txoj kev phem li no ces poj niam mus xyaum hauv los ua xwb lauj. Ces peb lub neej ces tsuas pom sib cav sib ceg tag npaum lub neej ntiaj teb. Koj ib nyuag hais xwb mas lawv muab qhov Facebook coj los hais rau yus, ib nyuag hais xwb mas muab qhov Facebook coj los hais rau yus. Koj ib nyuag hais xwb mas koj nws pom xwb mas nws twb mus coj mus share rau saum tej Facebook mas mus taug xaiv rau saud mas ho yog twb tsis muaj li nws hais na. Nws mus qhuas nws qhov zoo rau saud mas neeg twb tuaj mas hlub koj kawg, hlub koj kawg, hlub koj kawg, hlub koj kawg, koj mas ntxim hlub tshaj plaws. Koj paub nws twb mas kuj tsis twb paub nws tej teeb meem, nws tus ntxim ntxub tshaj plaws tsis cav tias hlub koj kawg, hlub koj kawg, siab ntev ntev xub xub ne, xub xub ne. Xub xub li cas nws thiaj tus txhaum na, tsis tias xub xub ne, hlub koj kawg, hlub koj kawg. Qhov no xwb las tau poj niam muaj muaj siab ua na. Peb cov txiv neej koj sim mus quaj saum Facebook mej lawv muab koj thuam ruam tsis ruam npua quav zoo koj yeej mus noj tshuaj tuag. Ho poj niam koj sim mus thov tuag hlub koj kawg, xa ntiv tes tuaj xa nyiaj tuaj pab koj. Zoo li no lauj, peb neeg ntiaj teb txhawb zog txhawb rau poj niam tas tsis txhawb rau peb lawm ces peb lub zog tag lawm zuj zus ces peb lub neej nyob peb tsis yeej poj niam lawm. Ces tsis hlob tsis yau thiaj sib cav sib ceg tas li. Peb tseem siv peb txoj kev cai qub txiv neej li yav ntuj thaum ub ces tsis nyob rau poj niam teej txheej thaum ub lawm ces peb siv txoj cai qub ces poj niam tsuj tuag nthi xwb ces peb tuag mus li. Yav ntuj thaum ub poj niam yog poj niam peb hais hnyav hais sib los lawv tsis cav, tiam sis lub neej tam sim no hais tsis tau li ntawd li lawm. Tiag tiag mas peb cov txiv neej mas peb muaj nplaig txiav kom txhob muaj nplaig seb nyob puas tau nrog poj niam mus kom ntsiag twb to. Yog hais tias tseem muaj tus nplaig thiab ces ntshe yuav txhaum. Peb txiv neej thiab poj niam yog thaum sib ceg na, pib ploj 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 los yeej ceg tsis paub kawg. Koj sim cia koj txhob teb kiag. Poj niam cem npaum cas koj txhob teb, poj niam tuag no na cas tsis hais lus li thiab na. Koj cav nws los cav tsis kawg, koj tsis cav los tias tuag lawm los ua cas. Cia li kuv hais koj txawm muab nplaig txiav kiag los ntshe nws cia li cem koj tsis teb rau nws thiab ces nws cia li yuav chim ib zaug thiab. Poj niam lub neej mas zoo li ntawd. Ces qhov twg no los lub neej tam sim no ces yog lub neej siab luv luv, lub neej tam sim no lub neej ntiaj teb lawm, poj niam ua neej nrog luag tej ntau lawm xwb. Ces koj ua poj niam tsis haum los poj niam twb muaj cov niaj hnub comment rau poj niam ne, hnub twg nej twb txiv tsis hlub nej no hais peb yog ne peb yog. Ces poj niam yeej paub tau tias koj tus kuv tus peb tus txhua tus kuj yeej nkag siab. Poj niam tuaj hauv Facebook hauv online hauv tej no muag khoom kuj muag, tsis muag los kuj niaj hnub tuaj tso duab. Yeej muaj cov sau ntawv rau poj niam tom tej TikTok Facebook, nyias khwv khwv nyias tsis khoom mus saib xwb, koj mus saib ces yeej pom kawg. Los tej zaum pom kiag poj niam muab lwv kiag, pom kiag poj niam muab lwv kiag hauv nws lub siab tuaj pom nyas, nws leej ntsej muag lam luag rau koj xwb tab sis hauv nws lub siab muab koj tua pog hnub ib tsaib no twb muab koj faus pam tas twb quaj hauv lub siab lub ntsws, koj twb lwj tag tshuav ib tsuag txha, koj ces tshuav lub plhaub nrog nws nyob ntawm qhov no tos hnub seb cas nws nrhiav tus tshiab xwb. Ces yam no los ces yam niaj hnub nim no ces peb sib ntev tsis tau lawm, peb sib ua tsis tau lawm. Leej twg heev ces leej twg yeej, leej twg nyob tau ces nyob, nyob tau ces khiav xwb. Ces zoo li no lawm ces peb lub neej tej hnub ces pheej sib sib ceg tshaj plaws tsis thooj thaum ub kiag li lawm na. Lub neej tam sim no mas cov laus hais tsis tau, niam txiv hais tsis tau li na. Koj muaj koj cai, kuv muaj kuv cai, nyias loj loj, nyias ntse ntse, nyias keej keej, nyias siab siab, nyias tias kuv keej tshaj, koj tias kuv keej tshaj, tsis muaj ib tug hais tau ib tug li lawm. Lub neej thaum ub mas niam thiab txiv los puas tej kwv tij neej tsa muam npawg yawm yij mas koj tseem hais tau kuv, kuv tseem hais tau koj na, koj tseem ywj kuv, kuv tseem ywj koj na. Lub neej tam sim no mas koj tsis ywj kuv, kuv tsis ywj koj lawm. Dab laug los dab laug tias kuv niag muam no txhob khav ruam tshaj kuv, ho muam los muam tias kuv dab laug no ruam tshaj kuv, ho nus los nus hais tias muam ruam li, koj tsis paub hais kuv, kuv tsis paub hais koj. Txiv ntxawm niam hlob leej twg puas chawj, yog tias tus muaj nyiaj tsis tsawg no ces ib nyuag mloog, yog cov txom nyem hais lus yog lawm ces tsis mloog li lawm. Ces thaum zoo li no lawm lauj, ces peb lub neej nyob niaj hnub nim no ces peb tsuas kev niam txiv tsis yuav leej twg hais, peb los ua peb lub neej zij qab nkam xej nkam, ces peb tsuas hais qhov sib cav sib ceg sau lub neej ntiaj teb no. Ob qho muaj lub neej tod coj los txiav txim rau yus lub neej ces kev tsis sib haum xeeb ces sib nrauj sib lawb sib tso. Es peb lub neej niaj hnub nim no ces yog li no lawm os mog. Qhov peb sib sib ceg ces vim yog peb ua lub neej nrog hauv xov tooj thiab peb ua lub neej nrog neeg ntiaj teb ntau tshaj yus tus txiv tus txij tus nkawm, thiab peb tus txij tus nkawm peb tsis muaj qhov sib sib khi khov khov li thaum ub lawm. Peb tsuas los ua lub neej zoo nkaus li tej nyuag liaj teb es peb los mus tus nyuam yaus kov hmoov av ua si ib tsam ib pliag lawm xwb. Es lawv npaj ntsoov hais tias xyov lub ntuj tag kis yuav yog koj los yuav yog kuv los puas kaj ntug tag kis yuav leej twg mog. Es kuv los hais lus li no hais dab neeg tag los mus piav pem li no xwb. Tawm sab nraud na, es qhov twg tsis yog los zam txim pub. Hais thaum twg ces npau thaum ntawd, hais thaum twg ces lawv lub siab mob thaum ntawd li os. Nthe tshaib plab kiag, nthe txoj sia kiag. Ua tsaug sib ntsib dua na, qhov twg tsis yog los zam txim peb cov niam tsev cov txiv tsev zoo nkauj zoo nraug, muaj nyiaj nplua nuj cov me niam tsev nce qab dawb muaj muaj siab rau lub neej, tsis nco qab txog hais tias tej ntawd yog kev plees kev yi es lub neej puas puas, lub neej txom ntxhov tej txiv neej los zoo nkaus li ntawd thiab. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo os mog.